karma benglong pini ramadan ke alo non ke wangji ingdeng plike brasir kep karbi youth festival mate tiek pen KYF surini rai kora ke thoma pharman miss KYF mate raje jepati audition non doik po miss KYF ningke hangtum jepati jonjia tum non nali tum nang benji thabdun me iglo mate registration non do bom iglo lasinal tum ader de pin nang tum nang benji thabdun igno miss KYF surini rai kora ke thoma pharman na tum nang benji thabdun ni pan registration anam ke lalo pharo pho miss KYF lo nang to jepati dunia fan address mate audition athu ke lai khenlo white top blue jeans lapen black shoe color lapen miss KYF long arta ke lai khenlo 70 to 26 angbong si doi nengji lapen hai bang ke lang to mention pen nge miss KYF audition ke doi ke non ke bang jing thang cheklo krisi ani si doi po adim ke lalo hotel hempi berla along sila bangsu audition do pon po labangsu audition do der pen alang tum raje jepati ji ke lalo non ke bang ji thang cheklo itinani si alang tum samsung sing tie chetai long alang tum chepati pon po ning yang cepatnya joni tum adet pin benang tum nang men jetap doning non mati registration non do bom iglo nantum lason kaki karbiang long pen nonam se thangklong video hai mati actor res betulang iberte nantum hand section lusan sarka pinon lapen last time nak pinon non lapen comment to kam sining non pini alam petang lansi kang ton lo kur bang tu